Tipra Mothani twidulmung bai Tripura tongnai illegal Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaina sanwi Kamalpur bwkhakse phani thani deputation yapharkha. Pandao naruai wngwi manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma tei TTAADC ni EM Ananto Debbarma. Pandao kok narwkna thangwi montri Animesh Debbarma sakha, ha kotor haphang saklaijak talsa belaino kom illegal Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaina bagwi. Bo sakha, abo talsa bai wngya, bisi bisi nangnai hinwi. Bo sak baithang montri bokhorok tei Home Minister no jora sanwi koktun swinani hinwi sakha. Tei o choba thaiyawino haste gwnangwio kami amchai bebak thaiono khlaijaknai hinwi sakha. Chibai yapharo, tini chwng bai choba khlainani bagwi oro tongo Executive Member Mwchang Ananto Debbarma, tongo chwng bai chini borom gwnang MDC Mwchang Dhirendra Debbarma, teibo guruttopurno bhabe illegal migrants rokno identify khlai, deport khlaidi, a dabi tisanani bagwi chwng bai Tiprani Citizens Federation, TCF ni chini belai nangkukmani adong Takhuk Biswajit Majumdar National Flag Team o tini oro uposthit. Ebong norok joto je tini choba khlaina bagwi phainai takhuk tei bukhuk songno chobani chibai tei norokno hamjakmani yapharo. Chwng jotono sio Tripura o bideshi onuprobesh chwng abo kuno kwtal ghotona ya. Jara tini oro uposthit tongnai onek borok 1947 jokhon India bai Pakistan desh bhag wngo, aphuru bo chwng Tripura rajyo Maharaja rokni sasonni kaisa swadhin swatantra ekta rastro, je rastroni pradhan Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur. Bharat swadhinota wngnani 2 bochor pore 1949 15th of October Bharat Sorkar bai Tripurani totkalin Maharani Kanchan Prabha Devi agreement khlaiwi Tiprasarok ebong Tripura o adikal theke jara Tiprasa ya phano wansa wngmano, Mugli wngmano, Thuruk wngmano, a borok rokno jeno Tripura rajyo o Bharat Sorkar ni bisingo tongphano borokno protection ma rwnai a agreement tongmani. Agreement longhon wngo, bochoror por bochor o Tripura rajyo o Bangladesh theke borok habwi Tiprasa rok tini matro 31% jonogonona o 100 jon ni bisingo 31 jon wngwi ma thangkha. Tini bo jodi chwng thwi tongkha de hwnkhe, jodi khorang yachakya hwnkhe, o songkha kintu teibo komi thanai, ebong abono kasunai kebo tei kebo kwrwi. Chwng tini jara Tripurani sothik nagorik Ananto Debbarma, Dhirendra Debbarma, Mary Debbarma, Biswajit Majumdar hai Tripura jara onthai thwi klai achainai, o Tiprasa Tripurani borokrok mo chini kortobyo je Bangladeshni phainai rokno chwng ma rwkhlainai. Kintu ang norokno sana muchungo, nirdesh, a nirdesh o sajago, 19 tarik May ni theke 1 mas ni bisingo o Tripura rajyo soho sara Bharatborsho o Bangladesh ba foreign, illegally foreigners rok phaimani borokno 1 mas ni bising ma tikhlainai. Ang Animesh Debbarma ebong Tipra Motha chwng mone khlaio, o 1 mas ni bisingo Tripura theke khlai manya, bini bagwi chwng siddhanto naharna nangnai. Bharatborshoni Pradhan Mantri tei Swarashtra Mantri thani chwng joto minister, MLA, MDC, EM rok chwng Governor ni bisingtwi khlai deshni Pradhan Mantri ebong Union Home Minister no chwng chithi rinai. Bangladeshi rokno rwkhlainani ek mas time sufficient ya, sara bochor, sara jug romwi borokno sob somoi orom tikhlainani a prokriya chalu ma tongnai. Chwng khorang tisana nangnai, kintu right process ni chwng khorang ma tisanai. Norok jara circular somporke norok khwnanai rok, norok nai nai da circular o only 30 din ni time rwkha. Tar mane agami 19 tarik June ni bisingo illegal migrants rokno deportation ni time pai thangnai. Arono tini bwchawi Animesh Debbarma soho chini somosto montri, EM, MLA, MDC rok bokhorok thepawi chwng Delhi porjonto kapiwi Maharaj soho khobwi chwng yakar glak, chini choba choli thangnai. Ebong omono kebo time pholokjaknani bagwi chwng goboknai. Bharat सरकार को हम याद दिलाएंगे, त्रिपुरा वैसा जैसा कोई स्टेट नहीं। 856 kilometer Bangladesh ni chini border hai se. Bo rajyoni aswk kwbang chikonsa rajyoni aswk khai international border tongna. मैं अमित शाह जी से आग्रह करूंगा, अनुरोध करूंगा, 30 दिन के अंदर नहीं हो सकता। डेली, हर रोज त्रिपुरा में बांग्लादेश से आते रहते हैं। Borokno tikhlainani hwnkhe ek mas ni somoi baiya, joto din porjonto o illegal immigrants rok identify wngya sak, chwng deshni swarashtra montri ebong pradhan montri sanai, oroni police military jodi rutugwi tikhlai manya hwnkhe, Bharat sorkarni task force ek dui battalion Bharat sorkarni naikolmung baino amorokno romjaknani wngthung, a dabi chwng tisanai hai se. Tabuk andolon khaina nangnai. Ulo borok chongmano. Animesh Debbarma montri kwmana kirijago. Ani mani bohokni achai phuru ang montri wngwi achaiya. Thangnai tei tongphuru Doleshwaro nok bara khusrui ma tongphuru khorang chirigwi tongphuru Animesh Debbarma montri ya. Montri ajke ache kalke nai, kintu dopha tongna nangnai. Tini bo dopha ni tongwi tongthai tongo. Ebong ang saichungni pokhe abo sombhob ya, Maharaj saichungni pokhe abo sombhob ya. Chwng Tiprasa soho, Tiprasa ya bo jara chini Biswajit Majumdar hai omthaio thwi klai Tripura achaijak borokrok chwng pal milwi chini Tripurano rokha khainani bagwi Bharatborshoni janda chwng yago twiwi Bharatni Songbidanno chwng somorthon khlaiwi a Bangladeshno chwng rwkhlainani chwng sopoth grohon ma khainai. Tipra Motha chara bo party tong, je party o chini wansa takhukrok porjonto phaiwi illegal Bangladeshi rokno ma rwkhlainai hinwi chwng tini borok chini gana bwchari mankha. Mono thansani mari, thansani kwrwi kebo manya. Ang sana muchungo takhukrok. Tini mo choba oro simiya. Ani Asarambari constituency o tin tin din chobani chwng himbotok himjakha. Borok proshno khaimano Animesh Debbarma tangwi nukjakya. Aro Animesh Debbarma borok nukjagwi tongo. Animesh Debbarma nirdesh rwui wngwi tongo. Abono Animesh Debbarma. Tini chwng oro bwchai khai tongo. Omono Maharaj Pradyut Kishore ni sak baithangni andolon ni nokma gosinai. Maharaj ki joto jaga ma tongnai, Ananto ki joto jaga ma tongnai, Animesh ki joto jaga ma tongnai. Ang agi saka takhuk tei bukhuk songrokno. Nangma jorao ha kekhogwi Tipra Mothani montri, MLA, MDC, EM rok chwng kok sanai. Chwngno khibi khe kok saglak, thansa tongdi, phuru tongdi, khoroksani samung ya omo, palni samung. Ang nono koinai, SDM saheb no tini sadi, police no dagidi, chwng oro jara Tripura ni onthai thwiklai achainai rok Tripura ni borok rok chwng yasuk sur rinai, oro Bangladeshi tongo, oro tongo, oro chini kortobyo ebong prosason ma romnai. Ang miyabo bwskango ekta kok ma saka, Tripura ni mukhyamantri no tangwi siring tong, onek borok proshno khaio. Ang sao montri sobha ni ekjon sodosyo wngwi jodi yasi sur phunuk ri mankhai, Doctor Manik Saha phano ang omorokno Bangladesh o rohorya hinmaya hai. Jodi hinkhai, bini chair tinin kwbai thanai hai se, omo Bharat sorkar ni nirdesh. Bharat sorkar ni songbidhan, sorkar ni nirdesh, montri, MLA, somosto nagorik, abo chwng palon ma khainai. Omoni birudde sabo kok sa tini, kebo sanai kwrwi hai. Mon pokkhe no jotono Bharat no rokha ma khainai, Tripura no rokha ma khainai, Tiprasa no rokha ma khainai, ebong chwng choba ma tongnai, jotodin chini choba success wngya sa. Tini mo salo ang kwbang kok saglak, himboto panda khlai norok, jara phainai rok tini chini leader rok, norok representative, je pachjon satjon ni representative SDM e malai di, Tipra Motha naio, oro illegally jara phai tongnai, onthai kuthuk borok rokno chwng romwi Bangladesh ni katatar ain bera naro chwng ma romnai, adabi khaibai. Ang mwswk kok saino, jotono chobani, tawaisa ani hamjakmani, tei chibai yapharwi ang kok oro mwthak sino. Joy Hind. Bureau Report, Khumpui.